Ibihe byiza abakunzi ba Ibakwe Media TV aho muherereye mu bice bitandukanye, n'amakuru agezweho mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba, n'amakuru agezweho ku butaka bw'Uburasirazuba bw'igihugu cya Kongo. Ibintu byongeye guhindura isura no kudogera, byongeye gufata indi ntera muri teritwari ya Walikale ho muri Kivu y'Amajyaruguru. Reka mbariho mpera mbabwira ko inyeshyamba z'abazalendo zivuganye umuyobozi washyizweho na AFC M23. Ni umuyobozi mushya wo mu mudugudu wa Kateku mu gace ka Iremya muri groupement ya Ikobo muri teritwari ya Walikale ho muri Kivu y'Amajyaruguru. Uyu muyobozi yishwe n'abazalendo nyuma y'amasaha 48 gusa ashyizweho na AFC M23. Impamvu y'ubu bwicanyi ntiramenyekana, gusa hari amakuru y'ubutasi nkuzaniye. Ndakubwira ko M23 mu minsi ishize yavuye Sange yerekeza Luvungi hafi ya Kamanyola, ati ntabwo ari amayeri y'intambara ahubwo ngo ni tactique nshyashya General Sultan Emmanuel Makenga azanye. Ese aya mayeri General Sultan Emmanuel Makenga agiye gukoresha nayahe? Ndakubwira aya mayeri ayayo, kuko amakuru aranavuga ko Uvira byaba biri vuba gufatwa nyuma yuko M23 ivuye Sange yerekeza Luvungi, kandi ahasange ngo hariho hafi ni mu birometero bike cyane uvuye Uvira. Ndakubwira ko Repubulika Demokarasi ya Kongo abatuye mu Minembwe babyukiye mu mvura y'amabomba akomeye cyane, bongeye kuraswa mu buryo bukomeye cyane indege za Sukhoi 25 z'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC. Kuva ku isaha 2 z'igitondo ku munsi w'ejo ku itariki ya 15 Gicurasi nibwo ubutegetsi bwa Kinshasa bwohereje izindi ndege zo kurasa mu Minembwe mu bice bituwe n'abaturage. Amakuru atugeraho aravuga ko intwaro zikomeye cyane arizo ziri gutegurwa kongera kugira ngo zizarase hano mu Minembwe nyuma y'izi ndege, ngo byari gutanga umuburo wuko intambara igiye kwaguka cyangwa gufata indi ntera muri ibi bice. Burya ngize ndege za Sukhoi 25 zarashano ku munsi w'ejo, ndetse zikanangiza bikomeye cyane imitungo y'abaturage, ndetse imirima y'abaturage yari ihinzemo imyaka yaragira rimbagurwa kubera urufaya rw'amasasu zaturukaga mu mitutu y'izi Sukhoi 25. M23 yongeyeho ko izakomeza kwifatanya n'abaturage muri bikorwa by'ubugizi bwa nabi, ariko yatanze nyirantarengwa, itanga gasopo ikomeye cyane. Ndakubwira iyo ariyo kuko n'amakuru menshi cyane nkufitiye aturuka muri bice byo mu Minembwe n'ibi bitero. Ndakubwira ko kandi i Buruseli mu Bubiligi habayeho imyigaragambyo yo kwamagana ubutegetsi bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ni imyigaragambyo imaze iminsi itegurwa abanyekongo ba mu mahanga, cyane cyane i Buruseli kuwa gatanu ku itariki ya 15 Gicurasi 2026 nibwo bakoreye imyigaragambyo i Buruseli mu Bubiligi bamagana imiyoborere mibi n'ihohoterwa rikomeje kubera muri Repubulika Demokarasi ya Kongo bigizwe mu ruhare n'ubutegetsi bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ndanakubwira ko kandi Jarike Habyarimana, umuhungu wa Juvenal Habyarimana wahoze ari perezida w'u Rwanda, yahuye n'abaperezida batandukanye n'abayobozi bakuru muri FDLR, ndetse ahura n'abasirikare bakuru muri FDLR muri teritwari ya Walikale mu mujyi wa Pinga. Ni nyuma y'iminsi akorera ingendo zitandukanye i Kinshasa ndetse n'i Bujumbura, aho yaganiriye na Perezida Neva aganira na Perezida Tshisekedi Tshilombo. Yahisemo kwerekeza noneho aho biri kubera kuri tele, aganira n'abayobozi bo muri FDLR b'abasirikare ndetse n'abasivili n'ubundi muri rusange. Ndakubwira byinshi bitandukanye byaganiriweho. Ndanakubwira ko kandi Uburusiya bugiye kubaka mu Rwanda uruganda rw'ingufu za nucleaire. Ibi byamaze gutangazwa ko ikigo cy'Uburusiya gishinzwe ingufu za nucleaire cyitwa Rostom cyatangaje ko kiri kwaguka ndetse kigiye kwagurira ibikorwa byabo ku rwego mpuzamahanga, aho u Rwanda ruri mu bihugu bishya bifite nyine ngo aho bazubaka izi nganda z'ingufu za nucleaire. U Rwanda narwo rwarabyemeye. Ibi byatangajwe n'umuyobozi mukuru w'uru ruganda rwa Rostom rukora izi ntwaro za nucleaire witwa Alexei Likialanchevi mu kiganiro yahaye igitangazamakuru cyitwa Visti cyo mu Burusiya. Ndakubwira byinshi u Rwanda ruzungukira
muri uyu mushinga ukomeye cyane. Ndakubwira ko perezida wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan agiye kugira uruzinduko mu Rwanda, aho ategerejwe mu Rwanda ni inama izwi nka Nuclear Energy Innovation Summit for Africa 2026 iteganyijwe kubera i Kigali mu Rwanda guhera ku itariki ya 18 kugeza ku ya 21. Mama Samia Suluhu Hassan rero ari mu bari ku isonga mu bazitabira iyi nama, ndetse byanamaze kuba official azitabira iyi nama. Ndakubwira umubano uri hagati ya Tanzania ndetse n'u Rwanda. Muranabyibuka ko Perezida Paul Kagame amaze iminsi akubutse hariya i Dar es Salaam, aho yari yagiye kuganira na Perezida Mama Samia Suluhu Hassan w'igihugu cya Tanzania ku mubano w'ibihugu byombi ndetse n'ibijyanye n'imipaka y'ibihugu byombi, dore ko u Rwanda n'igihugu cya Tanzania bihuriye ku bucuruzi bwambukiranya imipaka. Ndanakubwira ko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yanyomoje ibiro bya Perezida Tshisekedi byabese ko yitabiriye ibiganiro byitabiriwe n'abarimo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame i Nairobi. Ibyo byose n'ibindi nakubwiye, reka nze mbive imuzi n'umuzingo 5 kuri 5. Reka mbahereza ikaze n'abasabe gukora subscribe mwe mutarayikora kugira ngo tujye tubana kuri uyu muyoboro. Reka munyemerere mpere muri Kivu y'Amajyepfo. Ibintu byongeye guhindura isura mw'abantu mwe, ariko reka gato mbanze mbabwira iby'ibitero byo mu Minembwe ho muri Kivu y'Amajyepfo. Nanone M23 mw'abantu mwe irageramiye, yongeye kuraswaho imvura y'amabombe mu buryo bukomeye cyane mu bice iri kugenzura mu bice byo mu Minembwe ho muri Kivu y'Amajyepfo guhera ku isaha 2 z'igitondo kuwa gatanu ku itariki ya 15 Gicurasi 2026. Ubutegetsi bwa Kinshasa bwongeye kohereza ku bwinshi kajugujugu nyinshi z'intambara zitwaje ibisasu byinshi zivuye i Kalemi kugira ngo zigire uruhare mu bitero bikomeje kwibasira mu Minembwe ndetse n'uduce dukikije iki gice cya Minembwe. Izi ngufu za gisirikare zongerewe ku ntwaro zimaze igihe zikoreshwa mu turere dutuwe cyane twa Minembwe. Ni ukuvuga ngo izi ndege ziri gushyirwaho za misile cyangwa ibisasu biremereye cyane bigateza ubwoba abaturage, ndetse izi ndege zitagira abapilote zongeye kurasa mu bice byo mu Minembwe guturuka ku isaha 2 hamwe n'indege za Sukhoi 25 ngo zaturutse mu Bujumbura. Itangazo ryashyizweho ahagaragara na ASM 23 riravuga ko ibi bitero bikomeye bya gisirikare byemeza ko ubutegetsi bwa Kinshasa bugamije gusiba Minembwe mu buryo bukomeye cyane ku ikarita, kuko bari gushaka kurimbura abaturage ba Minembwe. Ndetse amakuru aranavuga ko ibi bitero biri kuba mu gihe ibiganiro byanzuye ko agahenge kagomba kubahirizwa, ariko umuryango mpuzamahanga ibukomeje kubirebera. Gusa M23 yongeyeho ko iyi myumvire yo kudahana iterwa n'ubufatanyacyaha bwo hanze ndetse no guceceka kw'amahanga biri gutera Kinshasa ingufu zo gukomeza ibi bikorwa byayo byo kwica abaturage b'inzirakarengane. AFC 23 yongeye gushimangira ko yiyemeje bidasubirwaho kurengera no kurinda abasivili mu buryo bwose bushoboka. Ati ibishoboka byose turabikora, ariko abaturage bo mu burasirazuba bwa Kongo bakomeje kujujubijwe. Ibyo ngibyo tubihagarike. Ese barabikora gute? Dore ko izi ndege zitari kumara amasaha atageze kuri 28 yonyine cyangwa 48 batarashe. Bari kurasa ubutitsa, nta masaha 48 ari gucamo indege byibuze itari kugaragara ku kirere cyo mu Minembwe cyangwa ikirere nyine cyo mu bice byose bikikije iyi centre ya Minembwe. Ese baba bashaka kwisiba ku ikarita y'isi y'Minembwe nk'uko M23 ibivuga? Ibyo byose turabitegereje ngo turebe ibyari byo. Ese kuva Sange kwa M23 nama yari intambara nk'uko bivugwa? Iyi Sange ni agace gakomeye cyane, ni ibirometero bike cyane kugira ngo winjire Uvira, ariko M23 mu minsi ishize murabyibuka ko yahavuye yerekeza Luvungi hafi ya Kamanyola. Gusubira inyuma kwa M23 intambara mu burasirazuba bwa Kongo igikomeje, bikomeje nyine kuvugwaho na benshi. Amakuru avuga ko abarwanyi ba M23 bavuye muri centre ya Sange berekeza Luvungi mu birometero 60 byonyine uvuye mu majyaruguru werekeza Uvira, berekeza ahitwa Kamanyola. Ibi byateje kwibaza kwinshi gukomeye cyane ku by'uru rugamba. Ese
uku ni uguhunga cyangwa ni igitutu cya FARDC n'abafatanyabikorwa babo bakomeje kotsa kuri M23. Iyi Sange, Luvungi, Kamanyola bifite akahe gaciro gakomeye ku ntambara iri kubera mu burasirazuba bwa Kongo, cyane cyane muri Kivu y'Amajyepfo. Iyi Sange, Luvungi na Kamanyola ni uduce two muri teritwari ya Uvira mu kibaya cya Rusizi hafi y'imipaka ya Repubulika Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda, Uburundi. Uyu murongo ufatwa nk'uw'ingenzi cyane ku ruhande rwa gisirikare ndetse n'ubukungu, kuko aha Kamanyola hari umupaka ukomeye cyane, aha ndetse Uvira werekeza mu birometero bike cyane werekeza Luvungi, naho nahitwa Sange hari abaturage benshi bakora urujya n'uruza. Ukugenzura iyi nzira rero byaba bifite ubushobozi bwo kugenzura ubuhahirane hagati ya Bukavu, Uvira ndetse no gukurikirana urujya n'uruza rw'ibikoresho bya gisirikare ndetse no kwimura ingabo mu buryo bwihuse, kuko ni umupaka ukomeye wa Kamanyola ubafasha nyine. Aha Kamanyola by'umwihariko hafatwa nk'irembo ryinjira cyangwa risohoka muri Kivu y'Amajyepfo, ugenzura agace gashobora kuba kaberamo urugamba rukomeye cyane, ndetse mu minsi ishize hanapfiriyemo abasirikare barenga 1,400 b'ingabo z'u Burundi, ndavuga mu kibaya cya Rusizi n'ubundi. Ese igitutu cya M23 kuri FARDC byo byaba bivuze iki? Kuki M23 ishobora kuba yaravuye muri Sange koko? Abasesenguzi b'iyi ntambara baravuga ko impamvu nyinshi zishobora kuba M23 gusubira inyuma kwayo ngo byaba ari ukwirinda kugotwa, kuko mu minsi ishize FARDC n'abazalendo ndetse n'ingabo z'u Burundi bakajije ibitero bikomeye cyane mu Uvira ndetse no mu kibaya cya Rusizi. AFC M23 ishobora kuba yarahisemo kuva Sange kugira ngo yirinde kugotwa cyangwa kugabanyirizwa inzira ndetse no kubona ibikoresho mu bufasha mu ntambara zimaze iminsi zicicikana hano mu burasirazuba bwa Kongo. Umutwe wa FC M23 uri kurwana iyi ntambara ukoresheje inzira z'ubutaka, kuko indege zabo nyinshi bagiye bazihanura za kajugujugu, bagiye bagurutsa ku bice byo mu Minembwe, cyane cyane nyine zivuye mu Minembwe. Nyine ni indege ntoya mwagiye mubona, kuko M23 nayo irazigira burya, abatari babizi babimenye. Rero gushyira imbaraga muri Kamanyola bava ahitwa Sange mu birometero bike cyane uvuye Uvira kwerekeza hafi ya Kamanyola bishobora gusobanura ko AFC M23 iri gushaka gushyira imbaraga ku nzira nyamukuru ijya Bukavu, ndetse no gukaza igitutu ku buyobozi bwa Kivu y'Amajyepfo cyangwa guca inzira zatuma FARDC yambutsa izindi ntwaro. Aha Kamanyola rero, reka mbabwire wenda Kamanyola kugira ngo humve neza ubundi. Aha Kamanyola niho hahuza umujyi wa Bukavu ndetse na Sange na Uvira. Ni ukuvuga ngo ni inzira imwe yonyine rukumbi yerekeza muri ibi bice byose nkubwiye. Kuhagenzura rero kwa AFC M23 birahita bituma FARDC itazongera kumanura izindi ntwaro zaturuka ahariho hose ziza muri eneo za AFC M23. Intambara y'amayeri rero uko igiye gutangira ni gutya. M23 imaze igihe ikoresha uburyo bwo kwimuka vuba no guhindura imirongo y'urugamba. Hari n'ababona ko kuva Sange bishobora kuba uburyo bwo kuyobya FARDC ndetse no gukurura ingabo za leta cyangwa gutegura ibitero bishya mu buryo butunganye. Iri ni rimwe mu mayeri akunze gukoreshwa mu ntambara zo mu mashyamba, kuko no mu misozi miremire yo mu bice bitandukanye General Sultan Emmanuel Makenga yagiye abikoresha muri Kivu y'Amajyaruguru kandi birangira atsinze intambara. Ibi bivuze ko rero umutekano muri Kivu y'Amajyepfo ushobora kuba igiye kuba ingorabahizi. Ni nako AFC M23 iri kwerekeza Kamanyola. Ibi bishobora kugira ingaruka zikomeye cyane ku mutekano n'ubuzima bw'abaturage. Abaturage benshi bashobora no guhunga, kuko ubuhahirane bwambukiranya bwerekeza buva Bukavu bwerekeza Uvira, ndetse bushobora no kudindira kubera ikibazo cy'ingabo za leta ya Kinshasa zaba zigiye gusohoka muri Uvira zije gusanga AFC M23. Bivuze ko aya mayeri ya M23 ashobora kugira ingaruka ku baturage, ariko bikaba igisubizo kuri uyu mutwe. Hari n'izindi mpungenge z'uko imirwano ishobora kuba igiye kumvikana hafi y'imipaka neza cyane ihuza u Rwanda n'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo, cyane cyane mu kibaya cya Rusizi. Murabyibuka ko Uvira ifatwa bwa mbere harashwe mu Rwanda ibisasu bikomeye, nubwo u Rwanda nyine rwabyitwayemo neza rugakoresha
uburyo bwabwo nyine bwo kurinda imipaka y'u Rwanda. Murabyibuka ko u Rwanda rwavuze ko rwashyizeho ingamba z'ubwirinzi kandi koko zirahari, kuko ibibangamira u Rwanda biba ari byinshi bituruka iyo mu burasirazuba bwa Kongo. Ku ruhande rwa FARDC bo bishobora kuba bigiye gutuma nyine ubutegetsi bwa Kinshasa burushaho kwizera ko bushobora nyine gutsindura urugamba, nyamara ari amayeri y'intambara M23 iri gutegura. Mu gihe rero M23 iri gutsindwa, benshi bari kuvuga ko ngo bishobora gukurura indi mirwano ikomeye cyane mw'abantu mwe, ishobora kuba igiye guhungabanya ubucuruzi bwambukiranya buva Uvira bwerekeza Bukavu. Nubwo hari abashobora kuba bari kwimuka bava Bukavu berekeza Kamanyola, aho M23 iri kwerekeza, gusa Akamanyola naho hari umutekano kuko M23 niho yamaze gushinga ibirindiro bikaze. Niyo mpamvu rero hakiri kare kwemeza ko M23 yaba yatsinzwe, kuko hari amakuru menshi cyane avuga ko kuva Sange berekeza Luvungi hafi ya Kamanyola bishobora kuba ikimenyetso cy'impinduka zikomeye cyane z'urugamba. Bishobora no kuba uburyo bwo kwirinda igitutu cy'ingabo za leta ya Kinshasa, nanone bikaba igice cy'amayeri yo kwitegura intambwe ikomeye cyane y'urugamba rushobora kuba rugiye kubura muri Kivu y'Amajyepfo. Ni mu gihe kandi abaturage bo bakomeje guhura n'ingaruka z'intambara ikaze. Ibi bishobora no gutuma habaho izindi mbaraga zikomeye cyane, bigasiga AFCM 23 nayo yongera kwavansa yerekeza no mu bindi bice, nyuma y'uko ivuye ahitwa Sange ikahasiga mu biganza by'ingabo za leta ya Kinshasa. Mbere yuko nerekeza mu yandi makuru, i Buruseli habaye imyigaragambyo rero kwamagana ubutegetsi bwa Perezida Tshisekedi. Ibi byabaye ariko abanyekongo ba mu mahanga bo baravuga ko Tshisekedi ngadakwiye kongezwa indi manda, ariko Tshisekedi wakavuga ko azabikoresha nk'iturufu izamufasha gushyira ibintu ku murongo nyine mu buryo bwose bushoboka hano mu burasirazuba bwa Kongo, cyane cyane ahagiye haba imirwano ikomeye. Ni imyigaragambyo yateguwe n'abanyekongo ba mu mahanga biciye mu miryango irimo Gakondo, APADH ndetse na Diaspora Plurielle Congolaise ndetse n'indi. Kugeza ubu rero itangazo basohoye baravuga ko nyine bari kwigaragambya bashaka nyine bavuga imvugo nyine igira iti: twebwe ngo turambiwe ihohoterwa rikabije riri guhonyora uburenganzira bw'ikiremwa muntu mu burasirazuba bwa Kongo. Aba kandi banenze bikomeye cyane ibikorwa bavuga ko biri gukorwa n'ingabo za leta ya Kinshasa n'ingabo z'u Burundi mu bice byo mu misozi miremire yo mu Minembwe muri Kivu y'Amajyepfo, aho bari kurasa amabombe. Bitubihoramo kuko tubabwira nyine iby'ibi bitero buri kanya. Rero nibyo bo bavugaga nyine bamagana bavuga ko bidakwiye, niko bo babihisemo kubikora. Ariko hari n'abandi bandika ku mbuga nkoranyambaga bamagana ubutegetsi bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Amakuru yo mu burasirazuba bwa Kongo rero reka nyafungire hano. Reka Jean-Luc Habyarimana yahuye n'aba FDLR n'abasirikare bakuru muri Pinga muri teritwari ya Walikale ho muri Kivu y'Amajyaruguru. Uyu Jean-Luc Habyarimana ni umuhungu wa Juvenal Habyarimana wahoze ari perezida wa Repubulika y'u Rwanda mu gihe cyashize. Nyine murabyibuka ibyabaye simbigarukaho. Uyu muhungu amaze iminsi akoreye ingendo i Kinshasa ndetse no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo no muri Repubulika y'u Burundi mu Gitega, aho yagiye aganira n'abaperezida bombi nyine mu bwiharuguru bayobora ibyo bihugu hagati ya Kinshasa ndetse na Gitega. Ibyo uruzinduko rwe muri Pinga reka ndugarukeho mu makuru yacu ataha, ahubwo munyemerere nze kubisasanura mbabwira ibyo yaganiriyeho n'abayobozi bo muri FDLR. Hari n'umugambi uhari uko bashaka gutera u Rwanda banyuze mu bice byo muri Kivu ya ruguru. Nashatse kubabwira aka kanya kuko haracyari amakuru menshi cyane yo kubabwira kuri izi ngendo ari gukorera mu bice byose byo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. avuye Kinshasa, yavuye mu Gitega, ashobora no kwerekeza ahandi. Ndabakomereza gukurikirana nyine byinshi. Reka ahubwo munyemere nerekeza hano mu Rwanda, mbabwira ko Perezida Mama Samia Suluhu Hassan wa Tanzania ategerejwe i Kigali mu Rwanda mu nama. Ni inama izwi nka
Nuclear Energy Innovation Summit for Africa 2026 iteganyijwe kubera i Kigali mu Rwanda ku itariki ya 18 kugeza ku ya 21 Gicurasi 2026. Iyi nama igiye kubera i Kigali mu Rwanda ku nshuro ya kabiri yikurikiranya, ikaba izibanda ku nsanganyamatsiko igira iti kubaka ahazaza Afurika binyuze mu kubyaza umusaruro ishoramari rishingiye ku ngufu za nucleaire. Biteganyijwe ko iyi nama izahuza abaminisitiri bafite ingufu mu nshingano ndetse n'abashakashatsi, harimo n'abafatanyabikorwa mpuzamahanga ndetse n'inzobere mu bijyanye n'ingufu za nucleaire bo hirya no hino muri Afurika, mu rwego rwo kungurana ibitekerezo ku buryo Afurika yakwifashisha izi ngufu mu guteza imbere ubukungu n'inganda. Amakuru yatangajwe ku rubuga rwa Nuclear Energy Innovation Summit for Africa aragaragaza ko mu bakuru b'ibihugu n'abayobozi bakomeye bazitabira iyi nama harimo na Perezida wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, harimo Perezida wa Togo Faure Gnassingbe ndetse na Minisitiri w'Intebe wa Nigeri yitwa Ali Mohamed Lami Zeina. Perezida Faure Gnassingbe we yamaze no kugera i Kigali mu Rwanda deja, aje kwita aho n'ubundi yari ari kwitabira inama ya CEO Forum imaze iminsi ibera i Kigali. Murabyibuka amaze iminsi ibiri habera inama i Kigali mu Rwanda, ni imwe mu nama zikomeye zigaga ku bukungu n'ishoramari muri Afurika, yatangiye guhera ku wa kane. Iyi nama ya Africa CEO Forum ihuza abakuru b'ibihugu n'abayobozi na za guverinoma, abayobozi b'ibigo bikomeye by'ubucuruzi ndetse n'abashoramari, amabanki ndetse n'inzego mpuzamahanga bitabiriye uyu muhango. Bose hamwe barenga ibihumbi 2,000 baturutse hirya no hino ku isi. Samia Suluhu Hassan agiye kuza i Kigali mu Rwanda nyuma y'iminsi Perezida Paul Kagame w'u Rwanda avuye Dar es Salaam muri Tanzania, aho aheruka kugirirayo uruzinduko n'ubundi rwasize aganiriye na Mama Samia Suluhu Hassan, baganira uburyo nyine ibihugu byombi byabana mu mahoro ndetse n'umubano w'ibihugu byombi. Reka mfunge ipaji y'amakuru nyifungire ku Burusiya bugiye kubaka mu Rwanda uruganda cyangwa inganda z'ingufu za nucleaire. Ikigo cy'Uburusiya gishinzwe ingufu za nucleaire cyitwa Rostomo cyatangaje ko kigiye kwagura ibikorwa byabo mu rwego mpuzamahanga, aho mu Rwanda ruri mu bihugu bishya bigiye kwifashishwa muri aya masezerano mu nganda zitanga amashanyarazi akomoka ku ngufu za nucleaire. Ibi byatangajwe n'umuyobozi mukuru wa Rostomo yitwa Alexey Khrushchev mu kiganiro yahaye igitangazamakuru cyitwa Vesti cyo mu Burusiya. Yavuze ko igihugu cye gikomeje kongera imbaraga z'ingufu za nucleaire ku isi hose, aho bagiye kubaka inganda zikomeye cyane mu Rwanda, ndetse umubano w'u Rwanda n'igihugu cy'Uburusiya wo wifashe neza. Murabizi ubufatanye hagati y'u Rwanda n'Uburusiya mu rwego rw'ingufu za nucleaire buje nyuma y'uko Kigali ikomeje gushaka uburyo bwo kongera ingufu z'amashanyarazi. Muri 2024 u Rwanda rwakiriye inama mpuzamahanga ku ikoreshwa ry'ingufu za nucleaire muri Afurika, ndetse indi nama nk'iyi iteganyijwe kubera i Kigali mu Rwanda mu cyumweru gitaha. Reka mfunge ipaji y'amakuru dukomeze kubana mu makuru n'ibiganiro tubategurira hano ku Ibakwe Media TV. Jenisanzu Fragile muri akantu ku kandi. Ciao ciao.